Mas, lu udah denger kabar belum? Kabar apa nih? Bang Nasir katanya nyolong ayam. Ah, lu kalau ngomong ya iya baik. Masa lu gak percaya sama gua? Lu dapat kabar dari siapa? Baik, namanya tetangga gua, baik. Kiri, kanan, depan, belakang, udah pada ngomongin, baik. Tiap hari gua denger. Bang Nasir nyolong ayam loh, Bang Nasir nyolong ayam loh. Kan begini, Cep. Kita nggak tahu itu bener apa kagak. Ya nggak? Kita perlu pembuktian dulu. Iya, iya. Kan kalau denger kabar dari manapun, lu jangan langsung percaya. Bang Nasir biarkan teman kita, Cep. Iya, teman gua juga, teman Iya. kita. Nah itu apa iya? Ya. Bener, orang banyak ngomong, gua juga dapet denger kabar masuk ke kuping gua begitu. Tapi gua mah rasanya ya bagaimana ya? Apa bener begitu apa kagak kan kagak tahu. Ini Cep, gue juga dapat dengar kabar berita. Tapi kan kita kagak tahu itu apa bener dia ngambil apa kagak, kan itu. Yang namanya zaman lagi susah, bay, bisa aja dia hilap. Iya sih, hilap masih apa juga bisa hilap. Assalamualaikum. Ini yang gue kagak demen nih. Mengapa gue datang kemari gue lihat muka lu pada lain? Lain ngapa sih, Bang? Lah, iya dulu itu muka saya kayak gini. Iya, emang dari dulu saya mah begini. Ya gue tahu ngapa gue lihat langsung muka lu gitu pada sorotnya gue lihat begitu. Ini kan persoalannya begini. Gue lagi kesel banget, tahu kagak lu? Kesel ngapa? Nah kalau gua dikata nyolong ayam. Bang tenang, duduk dulu, duduk Bang, duduk, duduk. Kita ngopi, duduk, duduk. Bukan berani-beranian. Dia kagak tahu. Gua nih, Bang, lu tahu nggak gua? Gua ya, baba gua, engkong gua, buyut gua, nggak ada turunan tukang nyolong. Lah gua dikata nyolong ayam. Sabar, sabar, sabar. Gua mah dari tadi juga udah sabar. Bang, gua lu jangan nasehatin. Kopi, kopi, kopi Bang, kopi Bang. Kopi, kopi atuh. Ah, kopi Ya. boleh. Tenang, kopi. Sabar Bang. Bang, kopi dulu. Makasih dong. Uyup dulu dah, uyup dulu, uyup. Begini. Siapanya kagak mengkelap? Iya. Gua biar susah-susah juga kalau yang namanya nyolong itu gua kenal. Nyolong itu kalau kita makan, kalau dia makanan itu kita makan haram. Iya. Iya. Gua mau paling ogah begitu. Iya, bukan gua sok lagi bener banget lagi kayak kiai atau ustad, bukan. Kalau nyolong tuh gua nggak mau. Gua mendingan gua minta dibagi apa nggak bagi itu urusan belakangan. Iya. Ya. Jadi abang dikata nyolong ayam. Dikata nyolong ayam. Padahal kagak nyolong ayam. Kagak. Tapi kalau kambing pernah, Bang. Kambing lagi. Gua kagak jadi minum. Gua kagak jadi minum. Sabar, Bang. Canda. Minum jangan nih. Minum, Bang. Minum. Bukan. Ayam bercanda, Bang. Sama persoalan kalau lagi keadaan begini nih, jangan sok pakai bercanda, lu tahu nggak? Ini gua mau paranin si Amit. Si Amit itu yang gara-garanya nyebar fitnah sama gua. Lah gua dikata nyolong ayam. Mana tuh Amit? Lu tungguin sini, jangan kemana-mana. Bang. Si Amit gua mau tarik kemarin, lu bakal saksi. Gua mau tanya di depan lu pada gua ini nyolong ayam apa kagak? Udah ngopi sini, ngopi diem, apa sih? Tungguin sini, ntar gua paranin si Amit. Bang, woi. Hah? Itu, Bang. Orang-orang pada cerita, bukannya sedikit, Bang. 9 kampung pada cerita bahwa Bang Nasir itu nyolong ayam. Makanya gue bilangin sama lu, Cep. Kalau denger berita, denger kabar dari siapa aja, jangan buru-buru percaya. Pepatah orang dulu mah begini, Cep. Gimana? Sepanjang-panjangnya tali, lebih panjang mulut. Maksudnya? Tuh. Ya, kalau mulut mah kita ngomong sekali juga pasti nambah, nambah, nambah. Selebar kampung, buat. Iya. Begitu. Makanya lu, ya, sekali lagi gue pesen. Lu mah orang tua doang sih, pikirannya mah muda, bocah. Kan jangan begitu. Kan begini, Bay. Gua kan separuh percaya, separuh kagak. Masalahnya ini yang ngomong mukanya dikit, Bang. Udah 9 kampung orang ngomongin Bang Nasir itu nyolong ayam. Ya kan, Tuh. Cep, orang mah di kampung juga semua kagak semua bener, Cep. Iya. Gua paham itu, Nah, Bang. iya, tadi kan Bang Nasir ngomong sendiri. Iya, iya. Mana mungkin Jakarta gua nyolong ayam? Coba itu. Dia tahu kalau yang namanya nyolong haram. Kalau dimakan anak bininya punya darah haram. Iya juga. Coba pikirin. Sekarang begini, kalau seandainya pejabat pada punya pikiran kayak Bang Nasir semua, kagak ada yang korupsi, bansos kagak dikurangin, lah kan enak. Coba zaman sekarang kan lu tahu sendiri, bansos pada dikurangin. Nah, iya, tuh, gua mau ngambil bansos susah banget. Nah, Disuruh beginilah, disuruh begitulah. Kagak dapet gua. Orang sini asli kagak dapet. Nah, Tapi kalau keluarga RT dapat semua. Nah, itu lu paham. Begini, Cep. Iya. Bang Nasir kan udah marahin si Amit noh, karena katanya sumber kabar berita dari dia. Iya. Nah, sekarang kalau umpama dia paranin, kalau dia pada berantem di sana bagaimana? Lah, ribut bisa jadi tuh, Bay. Makanya, ayo udah kita paranin di sana. Lah, ayo, ayo. Gua mau bukan cuma itu doang, Bay. Ah, Bukan masalah dia ribut nih. Ah. Gelas kopi dibawa. Buset.